أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай дӀадаханчу дарсехь дийцира вай къематдийнахь долу хьолашкахь лаьцна. Ӏеса нах муха богӀур бу цига, нах кешнаш чуьра ара а бевлла, маьхьшар майдане дӀа муха гӀур бу, цигахь хир болу кхайкхам, цигахь хир долу хьолашкахь дийцира вай. Тахана оха дарсехь цигахь долу хьолашкахь лаьцна, цунна чаккхе юьйцур ю вай, иншааллахӀ. Вай элира, адамаш цу маьхьшаре доьлхучу хенахь царна шайна хьалха хӀун хир ду ца хаьа царна. Шайна хӀун карор ду ца хаьа царна, шайн чаккхе муха хир ю ца хаьа царна, элира вай, амма АллахӀана шадерг хаьа цара. Динарг а хаьа, царна хӀинца тӀехӀотта дезаш дерг а хаьа, цара декъала мила хир ву а хаьа, ялсамани чу а вахана, цара декъаза мила вер ву а хаьа, цара декъала мила хир ву а хаьа, ялсамани чу а вахана, цара декъаза мила вер ву а хаьа, жожагӀате чу а вахана. ТӀаккха шайн цигахь долу хьол шайна муха ду ца хууш, дӀакхочур бу уьш цига. وعنت الوجوه للحي القيوم. Церан юьхьаш охьатаьӀна, гӀелъелла хир ю цигахь. Хьанах кхоьруш, хьанна хьалха охьатаьӀна хир ю церан яхьаш? للحي, дийна верг вац, кхоччуш дийна верг, цкъа а лийр воцург. Баккъала а дийна верг АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ву. Цунна хьалхахь, цунах кхоьруш, цунна хьалхахь лерам болуш, цунах эхь хеташ, шаьш хьаьрчина долу къинош, кхидерг. Оцу хӀуманна АллахӀана и яхьаш хьалха охьатаьӀна хир ю, цунна муьтӀахь йолуш, цунна хьастабелла, цунна. للحي, дийна верг, массо а хенахь дийна хилла верг, дийна верг, дийна хилла верг, цкъаллиг цкъа лийр воцург. Кхоччуш дийна верг вуй, вай дахаран, вай дийна хиларан ма, вай цхьана хенахь хӀума йоцуш хӀума хилла вай, цул тӀаьхьа дуьнен чу девлла вай, цул тӀаьхьа цхьана хенахь дуьнен чу дӀадовлуш ду вай, цул тӀаьхьа къематдийнахь гӀовттуш ду вай, цул тӀаьхьа тӀаккха цкъа а лийр а дац вай. Иштта хьадогӀуш ду. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хенахь дийна хилла ву, ва а ву, хир волуш ву, цкъаллиг цкъа лийр волуш вац. Кхоччуш дийна верг и ву. للحي, кхин хӀун ю цуьнан цӀе? Кхин хӀун ду цуьнан сифат? القيوم. Иза массо а Ӏаламаш кхоьлла а кхоьллина, уьш кхаба а кхобуш, уьш латтош, церан Ӏуналла деш верг ву иза. Массо а адамаш цуьнга хьашт ду, цо вай латта ца дича, цо вайна Ӏуналла ца дича, вай лаьттар долуш дац, амма иза цхьаьнгге хьашт вац. Ша лаьтташ верг ву иза. Ша массо а латтош верг ву иза. القائم بنفسه المقيم لغيره. Ша лаьтташ ву иза, шена цхьаьнгге хьашт вац иза, والمقيم لغيره, кхидерг латтош верг ву иза. Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш, уьш латтош. Массарна рицкъ латтош, кху дуьнен тӀехь низам лелош, массо а кхоьллинарг ву-кх и. Мел даккхий хӀуманаш ду цо кхоьллина, и ша дерг латтош верг ву-кх. وقد خاب من حمل ظلما. Ма са ца эцна, ма эшамехь хир ву, ма толам ца баьккхина. Хьан? Оцу къематдийнахь, من حمل ظلما, зулам дахьаш веанарг. Уггар доккха зулам хӀун ду? Ахь АллахӀца накъост вар. Ахь АллахӀан керстанал дар. Ахь къинош хьаьрчина дар. يا بني لا تشرك بالله. Лукъмана шен кӀантига насихьат ма ду. Ширк ма дилахь, накъост ма велахь Делаца. إن الشرك لظلم عظيم. И ширк доккха зулам ду хьуна аьлла. والكافرون هم الظالمون ву-кх аятехь. Керста нах. Уьш бу хьуна зуламхой, баккъал болу зуламхой. Цундела хьажалахь, وقد خاب, ма эшам хилла, ма са ца эцна, ма толам ца баьккхина, ма дакъазваьлла. Мила? Ас дийна, من حمل ظلما, зулма дахьаш, даккха зулмаш дахьаш веанарг. АллахӀца накъост веш, зулам дахьаш веанарг. АллахӀца царний керстанал деш, цунах ца тешаш веанарг. Къинош хьаьрчаш деш, нах бойуш, нахана зулмаш деш, нахана цхьаьнгара цхьаъ хьайоккхуш, цхьаьний лачкъош, цхьаьний сий тӀе кхийдаш, цхьаьний дахарш дохуш, цхьаьний луьйш. И гӀуллакхаш дахьаш веанарг вац цунна. وقد خاب. Ма эшам хилла цунна. Ма толам ца баьккхина цо, ма декъала ца хилла и боху. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шу дӀа ма таӀалаш зуламхой болчу агӀор. Зуламхойх улле шу довлахь, царна йисте дӀахӀиттахь, уьш болчу агӀор шу дӀатаӀа хӀун хир ду шух? فتمسكم النار, керстанашка цӀе хьакхалур ю шух. Хьо керстаган йисте валахь, и керстаган цӀе хьакхалуш хьуна а цӀе хьакхалур ю. Хьо цунна гӀоьнча хилла, цунна йисте ваьлла, цунах тийша а тешаш хьо лелаш валахь. Хьо къинош хьарчаш болу Ӏеса нахана йисте ваьлла лелахь, царна хир дерг хир ду хьуна. Цундела зулам, пайхамарс ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «انصر أخاك ظالما أو كان مظلوما». Хьан ваша толавелахь, хьан вашана тӀехӀоттахь, и зулам деш валахь а, цунна кхечо зулам деш далахь а. «يا رسول الله», аьлла асхьабаша, «أما نصر المظلوم فقد علمناه». Кхунна кхечо цхьамма зулам деш далахь, зуламхо, цунна гӀело йинчунна, цунна йисте хӀоьттина, цунна гӀо даккхар кхетара тхо, бахара цо. Амма и зулам деш валахь, вашна тӀе муха гӀутту аьлча, «كف أخاك عن ظلمه فذلك نصر», аьлла. Цо зулам дечу хенахь, зуламах сацавехьа. И дуьйна ахь цунга гӀо даккхар, цунна йисте хӀоттар боху. Иштта бен зулам деш волу стагана йисте вала йиш йолуш вац хьо. Волий, хьо цӀа хьакхалур ю. Йисте ваьллий хьо, и зуламах сацо бен цунна йисте хила йиш йолуш вац хьо. Зулам шадерг ду, къинош хьаьждала зулам ду, хьайн догӀмашна деш зулам ма ду хьан. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم», ахьа ала сан лайшка, шайн догӀмашна зен дина болуш, зен дина болу аьлла. «لا تقنطوا من رحمة الله». Шайн АллахӀ къинхетам дог ма диллийла цара. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». АллахӀ къинош массарна гечдеш ву, тоба дича. Тоба ца дича, ширк доцучун кхечун гечдан йиш йолуш ву. «وقد خاب من حمل ظلما», ма эшам хилла-кх зулам дахьаш, зуламаш дахьаш, къинош хьаьжчун, керстанал дина, Делаца накъост веш, бусалба нахана сий тӀе кхийдина, бусалба нах байина, цаьргара хьаяьккхина, дӀаяьккхина, церан гӀийбат дина, шадолу зуламаш дахьаш веанарг вац, цо ма эшам хилла цунна. Ма толам ца баьккхина цо. Ма декъала ца хилла и. «ومن يعمل من الصالحات», амма ша хилла верг вац, хӀинца вонаш бийцинчул тӀаьхьа, цхьатерхаш ма бац и къематдийнахь. Диканаш хир бу, вонаш хир бу, ялсамани олалла хир бу, жоьжахати олалла хир бу. АллахӀ шен къинхетам берш хир бу, АллахӀ шен къинхетам бийр боцурш бу. Ва дуьнен чохь АллахӀ Ӏадбитина вай шадерш. Вай паргӀатдаьлла, вай мел чӀогӀа къинош хьарчийча, мел чӀогӀа зуламаш дича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна тоьхна хан яц, йоккхуьйту хьо дуьнен чохь. Хьо кхетар вацар те, юхавер вацар те аьлла. Къанваллалц вахийта там бу. Делахь а, АллахӀ суннат ду-кх: «من عاش على شيء مات عليه». Ахь дуьнен чохь лелийна долу хӀума дац, цу тӀехь хьо валаран нисло дукха хьолехь. «من مات على شيء بعث عليه», хьо велла хӀуманна тӀехь къематдийнахь гӀатта ву. Хьо су дика дахарехь риба лелош хьо леллехь, наха мегаш дац, хьарам ду аьлча юха ца волуш, и риба лелош лийр ву. Къематдийнахь гӀоттур ву хьо иштта. Хьо къаьркъа муьйлуш леллехь, хьан дахар дӀадаьхьнехь, акхи, наха мегаш дац аьлча, ма мала аьлча, и къаьркъа муьйлуш, оцу къаьркъа мел вехна а волуш хьо лийр ву хьо дукха хьолехь. Хьо нехан сий тӀе кхийдаш валахь, наха луьйш валахь, массо а бага ечу, бага ечу массарна бале а ваьлла. И нахана бага ечу са а дер ду хьуна. Амма хьо ваьхнехь, хьайн ламаз деш, хьайн марха а кхобуш, мискачу стаге хьожахь волуш, деца-ненаца дика хуьлуш, гергарчу нахаца дика хуьлуш, лулахошца дика хуьлуш, хаза дош а олуш, нийса дош а олуш, бусалба нахана гӀо а деш, бусалба нахаца царна дог лазаш, керста нах беза а ца безаш, хьо иштта ваьхнехь, хьо цу тӀехь лийр ву. АллахӀ хьуна реза хир ву. Иштта ду дахар. Дуьнен чохь АллахӀа Ӏазза ва Джалла дуьтуш ду вай, дохуьйту вай. Кху дуьнен чохь дуккха наха зуламаш до. Харц дуьне ду олу-кх вай, вайна баккхийчу наха харц дуьне ду олу. Харц дуьне ду дера. Кху дуьнен чохь АллахӀа дуьтуш ду вай шадерг. Хьо кхетар вацар те аьлла. Къематдийнахь хьажал, аса хьо ваха ма вахийтара. Уккхал хӀума ма яккхийтара хьоьга. Лут къам хӀаллакдале, иза хӀун деш хилла, уггар боьха пайда боцург лелош хилла-кх цара. Боьрша нах боьрша нахаца лелаш, тӀевеана хьаша, тӀелаца массо а шариӀатехь хьаша лацар деза лоруш ду. Цара хьан тӀевеана хьашана и боьха болх беш хилла бах цара. Стаг тӀехь, нах тӀехь бовлуш ца хилла бац царна, хӀуманаш еччи, луьйш царна кхаьрдаш. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна дезаш долу хӀуманна тӀехь лаьцна-кх уьш, кегий нах бахкийтина. Уьш Нохь волчу баьхкира, Лут волчу баьхкира. Цул тӀаьхьа: «لعمرهم في سكرتهم يعمهون». Хьан Делаца дуй ма бу хьуна ша бохуш. Хьан хенца дуй ма бу хьуна. Шайн дезаш долу хӀуманца бӀарзбина бара уьш аьлла. БӀарзбина. «وجاء قومه يهرعون إليه». И дан уьш хьоьхубевлла, оцу шайн дезаш долу хӀуманна тӀекхача долуш баьхкинера уьш. АллахӀа хӀун дира тӀаккха Ӏазза ва Джалла? «سنستدرجهم من حيث لا يعلمون». Чу оза бу бохуш ша, уьш ца метташ аьлла. Уггар цунна дезаш долу хӀума дуй, юха ца волий, пайхамар ваийта цо. Хьехамаш бо цо. Стаг тӀе Дала жайна а досто цо. Хьуна юхавала нийсо ца йолуш ца вуьту цо цхьа а. Къуръан доьссина ма ду вай, лаьтташ ма ду вай. Хьуна кхаьчча вай. 1400 шо хьалха дуьйна доьссина, цхьа элп хийцадала ма дац хӀокху тӀехь. Хьехам хьан ма кхаьчча, бу, хьуджат дӀа ма кхаьчча. Ахь кхунца Ӏамал ца йича, хьо кхунах уьттуш хилча, ахь букъ баьчча хилча, хьо бехке ву, АллахӀ бехке вац. ТӀаккха цундела юха хӀун дира? Оцу шайн дезаш долу хӀуманна тӀехь лацар дац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Жабраил малик кӀел тӀам ма бо, хьала айдамаш чу туьйхира-кх. ТӀехула тӀедетташ тӀулгаш долуш. Иштта Ӏаш дуй вай къиношах? АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу къинош тӀехь Ӏеса долуш вай даллалц вай Ӏаш далахьама, дӀалела мегар ду. Делахь къа ца долуш цхьа а вац, гӀалат ца волуш цхьа а вац, ког ца тасалуш цхьа а вац. Делахь а цу тӀехь латта дезаш дац. «ولم يصروا على ما فعلوا». Дика нах бу, шайн къинош тӀехь ца лаьтта уьш, юхабовлу уьш. Тоба до цара. Къа до, тоба до, къа до, тоба до. Иштта лаьтташ ду вай дахар. Массо а къинош юкъа дӀаваха мегар дац. Цундела вон нах бийцинчул хӀинца диканаш буьйцуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وعنت الوجوه للحي ومن يعمل من الصالحات». Амма дуьнен чохь ша хилларг дика Ӏамалш еш, ийман диллина, Дала бохург дан а деш, пайхамар бохург дан а деш, пайхамар суннат дӀавоьдуш, Делан дашца дуьнен чохь ваха гӀерташ, Дала хӀун лууш ву техьа соьгара? Ламаз де боху, боху, маца дан деза, иштта дан деза, муха дан деза, пайхамарс муха гайтина, и пхи ламаз деш, АллахӀ цхьаъ веш, цуьнца накъост веш, цуьнга бен ца доьхуш, цуьнга бен ца кхойкхуш, цуьнга бен тӀе ца товш, и Ӏибадат шадерг АллахӀаца цхьаьна бен ца дерзош. Цунна цхьаьна лай а волуш, кхин цхьаьна лай а воцуш, дуьнен чохь ваьхнарг варий? Шена тӀедехкинарг ма хуьлу кхочушдан а гӀерташ. «ومن يعمل من الصالحات», Ӏамал ца йича тоьуш дац и. Ийман дича тоьуш дац. Суна хов АллахӀ вуй, Дела вуй хаьа суна. Сан дог цӀена ду баьхча кхачаме дац. Цундела боху: «ومن يعمل من الصالحات». Дика Ӏамал шина. Ахьа Делах теша, хьан Ӏамалш царна гучудаккха дезаш ду хьан ийман. «وهو مؤمن», хьажал, ша тешаш волуш. «ومن يعمل الصالحات وهو مؤمن». Ши хӀума цхьаьна ду. Тешаш ву иза АллахӀах. ТӀаккха Ӏамалш еш ву иза. «الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Ийман дина, юха дика Ӏамалш динарш. Хьан ийман диллина баьхча, ахь кхачаме дац, хьан ийман харц хилар гойту ахь Ӏамалш еш ца хилча. Хьо, ахь дуьйцуш долчунах хьо тешаш валахь, хьо ийман диллина валахь, баккъал Делах тешаш валахьара, Дела, АллахӀ тешаш, къематдийнах тешаш, ялсаманех, жоьжахатех тешаш хьо валахьара, хьо Ӏамалш ца еш Ӏалур вац, бу АллахӀ бохург дийр дара ахь. Хьо дерг даккха къаьркъа муьлш а лелаш, наха зуламаш деш лела а лелаш, со Делах тешаш, со дог цӀена ду бохуш. Хьо лелахь, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Хьо ахь дуьйцург, ахь маттахь дуьйцург, ахь лелош долчух гучудоккхуш ду хьан. Хьан даг чу ахь ду бохург дац, маттахь ду хьан иза. Ахь боху хьо муъмин ву, бусалба стаг вац хьо. Валахьара, хьан чохь долу ийман далахьара, хьан дегӀан меженаш гучудоккхур дара иза. «وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما». Амма ийман диллина волуш, дуьнен чохь ийман юха цунах дика Ӏамалш еш лелла болу нах бац. «ولا يخاف ظلما ولا هضما». Ас дийнахь шена зулам дийр ду аьлла, кхерар вац иза. И бохург хӀун ду? Ша ца динарг, ша ца динчунах шега цуьнгара жоп доьхур дац, ша ца динчунах. Кхечара хьачекхинарш оха тӀе кхуьссур дац, «ولا تزر وازرة وزر أخرى», кхечун мохь кхечо хьур бац аьлла. Нехан мохь кхечо цхьа мо хьур бац аьлла. «ولا يخاف ظلما». Ахьа ца дина дерг, ца дина долчунах соьгара жоп а даьхна, иштта зулам дийр дац, «ولا هضما», я ас йина, я цо йина Ӏамалш яц, уьш дӀа а йогӀур яц. Царна ял ца луш витар вац иза. Ша динчунах дика йина Ӏамалш кхин а сов йогӀуш, бекхам бийр болуш бу-кх цунна. Зулам цунна дийр долуш дац. Барт хила мегар ду. «وكذلك أنزلناه». Иштта охьадоссано Къуръан. ХӀинца оха Муса-пайхамар дийцар, муха дийцар, я эхартахь дерг ахьвалаш, хьолаш муха дийцар хьоьга, билгалдеш хьадеснай хьуна. Иштта оха хӀинца хьадессна долу къамел, и санна дуьйна Къуръан ша дерг а боху цо. «وكذلك أنزلناه», оха иштта массо а кхетош хьадоссича, «أنزلناه» охьадоссина ду и Къуръан, Къуръан. «عربيا», Ӏарбу маттахь. ХӀунда аьлча Ӏарбу мотт билгал мотт болу дела. Массо а хьуна дӀаала лууш дерг, масийтта агӀор тайп-тайпана некъашкахула дӀакхачало Ӏарбошка. Мотт чӀогӀа лекхара мотт бу. И лекхара болу де АллахӀа хаьржина а бу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Къуръанан мотт хилла хаьржина болу мотт, и чӀогӀа ца хила йиш яц. Ахь и кӀорга мел Ӏамабо, ахь и къамел чӀогӀа хьоьга хаьа хьуна, и Къуръанан хазалла, цуьнан мерзалла, цуьнан нийсалла, ма чӀогӀа ю, Ӏарбу мотт ахь дукха мел Ӏамабо. Цундела баккхий болу Ӏеламнах бац, баккхий болу Ӏеламнах. Уьш Ӏарбу мотт чӀогӀа кӀорга хилла. Ӏарбу мотт-м бахьрун ла сахьила лаху олу цара. ХӀорда бу и, цхьа бух боцуш, цхьа берда боцуш болу. Цхьа берда боцуш, цхьа чаккхе йоцуш болу хӀорда бу и бах цара. Имам ШафиӀис ма боху: «Ла юхьиту бил-лугӀати илла ннабий». Ша болу мотт хууш берг пайхамар бен вац аьлла. Цундела баккхий болу имам ШафиӀи. Хьажал, Ӏарбу мотт муха хилла иза. Баккхий Ӏеламнах хьабаьхкича мила воккха Ӏелам стаг хьалаваьккхича имам ШатӀиби, Ибн Къутайба, кхин баккхий мухьаккъикъинаш бац, имам Навави, Ибн Хьаджар Ӏаскъалани. А шаберш уьш хьабаьхкича Ибн Тайми, Ибн Къаййим, а хьабаьхкича уьш шаберш Ӏарбу мотт. Гена бойла боху хьуна уьш. ХӀунда Ӏамош хилла цара иштта Ӏарбу мотт? Ибн Ӏаббас, шен тафсир дечу хенахь Ӏарбу маттахь шиӀраш яхкуш хилла-кх, байташ яхкуш хилла-кх церан. ХӀунда аьлча аса Ӏарбу маттахь боьссина болу Къуръан. Ӏарбу мотт бовза беза хьуна, церан некъаш довза деза хьуна, цара къамел дечу хенахь. Оцу Къуръанах кхета. ТӀаккха маьӀнаш даккхийдала хьоьга. Ӏарбоша цхьа хӀума шена чулаца лиъначу хенахь, цхьацца адат лело, иннама олий. ТӀаьхьа дадийча дика хьаладоккху цо, цхьа хӀума дӀахадалуш хӀара бен дац хьуна олучу хенахь. Наггахь вав даладо, наггахь фа даладо, тайп-тайпана хӀоранна шен-шен Ӏалашо ю цуьнан. Цундела боху: «Ва казалика анзалнаху», охьадоссийна и Къуръан, Къуръанан Ӏарабийян, Ӏарбойн маттахь. «Ва саррафна фихи минал ваӀиди». Цу чохь шуна бина болу хьехам буй, кхераме буй, тосуш болу кхерам, ваӀид бохург ду, ваӀда хьуна цхьа диканиг лур ду аьлла, ялсамани лур ю, дика агӀор бекхар бу аьлла, цунах ваӀда олу. Ал-ваӀида, кхерам тасар ду, ахь хӀара ца дахь, АллахӀ муьтӀахь ца хилча, жожагӀате хир ю хьуна. Бекхам хир бу хьуна. Цундела: «Ва саррафна фихи минал ваӀиди», цу чохь тосуш болу кхерамаш тайп-тайпана агӀор тесна, тайп-тайпана некъаш лелийна хьуна и тосучу хенахь. «НавваӀна ва байянна», боху цара, ваӀид. Иштта агӀор аьлча хьо ца кхета, кхин агӀор бохуш, кхин агӀор бохуш, кхин агӀор бохуш, тайп-тайпана некъаш лелийна хьуна, и хьо кхерам тесна. ХӀунда тосуш бу и кхерам? «ЛаӀаллахум яттакъун», уьш Делах кхоьрур бацара те аьлла, сатесна. Уьш Делах кхоьрур болуш. ЮгӀа а баьлла, Дала бохучун шен дахар Дала бохучу агӀор дӀахьур долуш цара. Цо хьарам динарг хьарам деш, хьанал динарг хьанал деш. Оцу дуьнен чохь АллахӀа шена тӀедехкинарг кхочушдеш, дӀагӀур бацара те, цундела тесна, Дала бохург де, пайхамар бохург де, ца дахь, хӀара хир ду шуна, жожагӀате хир ду шуна, догар ду шуна цӀаргахь бохуш. Я кхин хӀун Ӏалашо ю цуьнан? ХӀунда тайп-тайпана некъаш хӀунда лелийна цо уьш, царна кхерам тосуш? «Ав юхьдиса лахум зикра», царна хьехам хир болуш цу Къуръанах. Хьехам хила, оцу хьехам тӀе а лаьцна, и дагах а кхетта, оцу Къуръано бохург цара дийр долуш, дика адамаш цара хир долуш, вон некъ, шайтӀан некъ цара лоцур боцуш. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ФатаӀала ЛлахӀул маликул хьакъ», ма лекха ву-кх, ма сийлахь долуш ву-кх, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх. Мила ву? АллахӀ, АллахӀ ву-кх. Ал-маълух, ал-маъбуд бихьакъ, шена хьакъ долуш Ӏибадат деш волу АллахӀ вуй, ма лекха ву иза, ма сий долуш ву и, ма цӀена ву и массо а кхачам бацарех, ма хестаме ву иза. Мила ву иза? Ал-Малик, эла ву-кх и. Муьлхха эла вац и, ал-Маликул хьакъ, бакъ волу эла. Массо а элашна тӀехула волу эла, массеран элал охьатаӀийна кагйина волу эла ву-кх иза. Шена чӀогӀа цхьанна элал доцург ву-кх иза. Кхечеран эланаш элалла кхачам боцуш ду, цундела боху цо шен элал гойтуш, ал-Маликул хьакъ, бакъ волу эла. ТӀаккха хьанна муьтӀахь хила деза вай? Кхачам боцучарна элашна муьтӀахь хила деза вай? Я массо а бакъ волу, цхьа а кхачам бацарг шеца дан а доцуш, массо а вочу хӀуманах цӀена волу, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу, массо а хӀуманна тӀехула волу, массо а тӀехула сий долуш волчун муьтӀахь хилча волехь дац вайн? Цунна карахь шадерг хилча. ТӀаккха пайхамар деш къамел ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе Жабраил малик деанчу хенахь Къуръан аяташ дахьаш. Къуръан тӀе пайхамар мел деана доьссина Къуръан, Жабраил малик хуьлу аьлла доьссина ду. ГӀенахь а дац, я кхин а вахьи тайп-тайпана хӀунда лахь вахьи. Къуръан шадерг а Жабраил малик хуьлу доьссина ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И цо Къуръан шен аяташ дахьаш деача, и шен аяташ хьадеш даллий цунна тӀаьхьара доьшуш хилла бах цо, шен диц ца далийта. Шен диц даларна кхоьруш. ТӀаккха Ибн Ӏаббасигара деана-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта. И Жабраил малик, и шен аят хьадешна а далий, цо хьадоьшуш, цунна тӀаьхьа доьшур бац цо шен, сиха дагахь латтийта. Цундела боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна гӀиллакх Ӏамош ву, Ӏилма хьаоьцуш хила собар де. ХӀай сан, цо сан дукха везаш волу сан пайхамар, сан вахатан элча, хьуна хьоьхуш даийтар ма ду, Жабраил малик. Ӏилма Ӏамош мутаӀеллим иштта хила везаш вац цунна. Сиха ца вала ца веза Ӏилма хьаэцар тӀехь. Сиха ца веза, шен хууш дерг сиха дӀаалар тӀехь. Меллаша хьаоьцу вай. Кхета и цунах. Цуьнца Ӏамал йо цо. ТӀаккха меллаша дӀа а довзий цо кхечарна. ГӀиллакх ду цунна Ӏамош. «فلا تعجل بالقرآن», сиха, я тӀаьхьа доьшуш. Цул хьалха а лелхаш. Къуръан доьхуш. Иштта сих-сиха мотт, тӀаьхьа ма деша цунна и Къуръан. Жабраил маликан. «من قبل أن يقضى إليك وحيه», ша вахьйу хьуна тӀедоссина а далий, хьоьга аьлча дӀадешна а далий, цул хьалха а уьйр, цул хьалха а ма вийла, цунна тӀаьхьа деша а ма гӀерта. Вукху аятехь боху, сиха ма ло, «فإن علينا جمعه وقرآنه», тхуна тӀехь ма ду иза, «ولا تعجل بالقرآن». «ولا تعجل بالقرآن» аьлла деана кхузахь. Вукху Инсан сура чохь деана. «إن علينا جمعه وقرآنه». Тхуна тӀехь ду хьуна хьан даг чохь гулдар, хьан даг чохь сацадар, хьоьга и дешийтар, ша даг и тхуна тӀехь ахь сагатта оьшуш дац цунна. Цуьнга шен Жабраил малик хьо волчу деаний, меллаша шен вахьйу чекхдаккхий цуьнга. Меллаша сиха ца луш цуьнгара хьаэца, собар де, ладогӀа дика, цул тӀаьхьа хьан даг чохь хир ду хьуна са ма гатде. Цунна тӀаьхьа деша везаш дац цунах. Кхузахь Ӏеламнаха дуккха пайданаш баьхна кху аятах. Ӏилма хьаоьцучу хенахь хила долу лелалуш, лело дезаш долу гӀиллакхаш. Дуьххьара хьан шайхигара цо хьадуьйцучу хенахь юкъе ца вахар. Юкъе хеттарш деш. Цул хьалха лелхаш. И болх ду, важа болх ду бохуш. И дийцина валлалц собар ду ахь. Цу къамел тӀаьхьа хьалхе шеца, хьалхе чекхе, хьалхе тӀаьхье йолуш ма дуй, цунна юкъе ца ваккха, цу назма ца йогӀу ахь. И дийцина ваьлчул тӀаьхьа, и паргӀат ваьлчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀун деш ду ахь хаттар. Ӏилма жим-жим бен оьцуш дац. 23 шо доьссина Къуръан. Пхи аят, пхи аят, иштта я догӀур дусар тхуна тӀе. Кхин сов ца долу, 50 а цу юкъахь дусар тхуна. Цундела аса Ӏумар са а волуш оха, иштта пхи хомсан хьаэца оха. Иштта хьаоьцур оха, иштта кхечарна дӀа хьоьгӀур оха. Цундела сиха ца луш, жим-жим иштта Ӏамош ду Ӏилма. Дуккха Ӏамийна ду Ӏилма, ша дукха хьа ма дара, дукха дӀа а доьду аьлла Ӏилманах. ما جاء جملة ذهب جملة. Дуккха хьадеанарг дуккха дӀа а доьду аьлла. Жим-жим Ӏамош хилла, асхьабаш Ӏамийна, Ӏеламнах Ӏамийна. Массо а хенахь дуьйцу Ибн ШихӀаб Зухричо ма-аллара, Дала къинхетам бойла: «إنما جمعنا هذا العلم إلا بالحديث والحديثين». Оха гулдина дац шуна Ӏилма, дийнахь цхьа хьадис я ши хьадис Ӏамош бен. «والمسألة والمسألتين». Цхьа хаттар, ши хаттар Ӏамош бен. Жим-жима. «هكذا مع الأيام والليالي». Иштта денош, буьйсанаш дӀайоьху, дӀагӀуш кхетахь. Ахь дийнахь цхьа хьадис Ӏамийча, шар чохь маса де ду? 365. 365 хьадис Ӏамадо-кх ахь. Шарахь. Амма мел дукха Ӏилма ду иза. А пхи аят Ӏамош хилча, шарахь мел дукха аят Ӏамор ду ахь. Сиха вала оьшуш ма дац, хӀунда сиха луш ву хьо? Делахь а Ӏамош ерг дикка Ӏамо деза, дикка кхета кхеташ. Цуьнца Ӏамал еш. Хьан кортиг дикка хьалоцур долуш, и дагах дӀакхетар долуш хьуна. Иштта Ӏамо дезаш ду Ӏилма. ТӀаккха: «وقل رب زدني علما». Ахьа ала, я Мухьаммад, хӀай сан Дела, Ӏилмангахь со ваккха сан. Цхьаболу Ӏеламнаха олу, ца аьлла цунна, дуьненах со ваккха аьлла, ца аьлла цо. Цхьа а хӀуманах со ваккха, хьо со ваккха аьлла, дехаш ерг аьлла дац, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамарга, Ӏилма доцург аьлла. Ӏилма дукха мел хуьлу, дукха мел хуьлу новкъа дац. ХӀунда аьлча Ӏилма дика ду. А дика дукха ца хуьлу цкъа а. И бохург дац, сиха шадерг цхьаьна Ӏамадо. Со валийта боху деха деза, дӀа жим-жим, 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 хенаш чохь, хенаш, цхьа де, ши де, бутт, шо, ши шо. Хьан дерриг дахар аса Ӏилман новкъахь хилийта. И ду хьоьгара лууш дерг. Сиха Ӏамийна а ваьлла, цхьа вон миттанга вон воллахь, мича кхача гӀерташ ву, валлалц Ӏамо дезаш хилча иза. И Ӏилма Ӏамадар бахьана долуш ялсамани чу боьду некъ атта бан боху: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة». Цхьаммо некъ лаца Ӏилма Ӏамош. И некъ цо лацар бахьана долуш, Ӏилман некъ лацар бахьана долуш, ялсамани чу боьду некъ атта бер бу цунна. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀа цхьанна шен лайна дика далийча, динехь кхетам ло цунна. Цунна Ибн Ӏаббаса коьрта куьг хьаькхна пайхамарс муха доӀа до: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل». Я АллахӀ, динехь кхетам ло кхунна, Къуръан маьӀна даккхар цунна гочдар а ло кхунна аьлла бац. Цундела حبر الأمة وترجمان القرآن. Уммат Ӏелам стаг волуш хилла Ибн Ӏаббас. Къуръан гочдархо аьлла цӀе йисина ю цунна. ЦӀалиг цӀа дӀаэр яц цунна тӀера. Имам ШафиӀи цӀалиг цӀа вицлур вац цхьанний, Дала къинхетам бойла цунах. Имам Малик вицлур вац. Бухари, Муслим вицлур бу. ХӀара дуьне мел лаьтта уьш нехан вицлур бац. Пайхамар вицлур, цхьанна вицлур вац. Цунна бух дитина долу ирс схьаэцарш а бицлур бац цунна иштта. Дала нагахь санна цу Ӏилманца Ӏамал еш далахь вай. Ӏамал еш дацахь дицлур ду. Вай тариха диц, мазбалата тарих олу цунна. Тариха мусор яц, цигахь дуьсур ду-кх вай. Вай Ӏилманца Ӏамал ца яхь. Дакъалоцу Аллахьа Къуръанах кхетар лойла вайна. Кхунца Ӏамал лойла вайна. Кхунца дахар лойла вайна. Кхунца хӀара доьшуш, кху боху деш далар лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.